5 ийлан ик гана огыл, а кажне ийын. Вес ий гыч Марий Элыште, тыгак Россий мучкат медицина образованийым пуымаш у системыш куснышаш. Тудын почеш квалификацийым 5 ийлан ик гана огыл, а кажне ийын нӧлташ кӱлеш. Тидын деч посна шке пашалан, йоҥылышлан медицина тӧнеж огыл, а врач-влак шкеак вуйын шогаш тӱҥалыт. Темынам умбакыже мемнан корреспондентна шуя. Медицина пашаеҥ-влаклан зарядка. Республикысе поликлиника ден больницылаште врач-влак, тыгак Марий Эл ден Татарстан Республикысе тазалык аралтыш министр-влак зарядкым ыштымеке, кӱлешан тема-влакым лончылаш тӱҥалыныт. Нунын кокла гыч иктыже врач-влаклан ешартыш персональный образованийым эртарымаш да ямдылымаш. Тыгай система вашке тӱрысынек вашталтеш. Предполагается, что больше... Ончыкыжын дистанционный тунеммашлан, информационный ресурслан кугу тӱткышым ойыраш тӱҥалыт. Врач-влак конференцийыште, симпозиумышто участвоватлен, тӱрлӧ статья-влакым возен, квалификацийыштым нӧлтен кертыт. Медицина пашаеҥ шкенжым тӱрлӧ семын шуараш тӱҥалеш. Пале, врачын образованийже дипломым налме дене огеш пыте. Умбакыжат шкем шуараш кӱлеш. Чыла врач кажне 5 ий гыч квалификацийым нӧлтышаш. Ме палена, туныктымо курс медицинский вузласе институт ден факультет пелен эрта. 2016 ий гыч врач-влаклан медицина практикым шуарашлан кажне ийын тунемшаш улыт. Икманаш, уло паша стажыште эше образованийым нӧлтыман. Тыгайже кызыт Европысо да Америкысе шуко эллаште эрта. Такая возможность, она дает... Тиде практика сай. Ик семынже врач-влак шке верыштак лийыт. Нунылан вес олашке кошташ ок кӱл. А мутлан, кызыт Моско, Озаҥ, Угарман кундем олалашке да моло вереат тунемаш коштыт. Ончыкыжым паша верыште лийын, интернет йӧн дене тидым ыштен кертыт. А весыже — модульность. Ик тематикымак налаш нимолан. Врач пашажлан кӱлешан тӱрлӧ областьлам ойырен, тудын дене сайын ямдылалт кертеш. Тыгай вашталтышын ондак стоматолог ден провизор-влаклан логалеш, а 2017 ий гыч чыланат эрташ тӱҥалыт. Палемдыман, 5 ий тунемме деч вара медвуз тӱшка практика врач-влакым лукташ тӱҥалеш. Вес семынже нуным еш врач маныт. Получить специальность узкого специалиста будет сложнее. Аҥысыр специальностьым налаш нелырак лиеш, но ме эше огына пале, лиеш тиде але уке, але разрешений лийын огыл. Садланак тидын шотышто нелылык лектын кертеш. Тиде йодышым рашемдаш да решатлаш кӱлеш. Медицина образованийыште у системым пуртымаште сайжат уло. Мутлан, регионысо Минздравыште палемдат. Ондак врач-влак тунемаш республика деч ӧрдыжкӧ коштыныт, а дистанционно ешартыш образованийыш куснымо дене кадр-влак шукырак шке паша верыштышт лияш тӱҥалыт манын, ӱшан уло. Тидын деч посна больницыште да поликлиникыште кӧ молан вуйын шога, пациент-влак палаш тӱҥалыт. У системым пуртымо дене врач-влак шке пашаштлан да йоҥылышыштлан шкеак вуйын шогаш тӱҥалыт.